Nyob zoo na, ntawm no yog ib qho chaw zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Thawj thawj zaug wb tuaj nyob rau sab tim no. Mam li coj nej mus saib ob tug niam txiv ntoo na. Saib qhov no tag zoo nkauj ua ntej tso, mam li los saib rau pem no. Nej yuav pom saum no, ntawm no yog ob niam txiv ntoo na, tus niam yog tus me ntsis, tus txiv tus loj na. Tsis muaj cov loj tshaj plaws li ob tug ntawd lawm na. Ntawm ntej no ces zeb zeb xwb, tsis muaj cov loj tshaj, ob tug no yog ob tug loj tshaj plaws na. Ob tug no yog ib khub os, nyob ua ke ntawm no na, tsis muaj leej twg ntov, tsis muaj leej twg txiv li na. Nws qhuav qhuav ces nws poob nws xwb, nws lav ces nws lav nws xwb no na. Ob tug no nyob txom nyem ntsuav lauj, tsis muaj ib co nyob koom li ces nyob ob tug ntsiag to li no xwb na, nej pom no na. Tej no ntsiag to xwb, tsis muaj ntoo li, muaj ob tug ntawd xwb na. Zoo nkauj tiag tiag, tab kuv lub maiv pom tsis zoo. Saib na, zoo nkauj heev li, zoo nkauj heev na. Nej pom nej pab nyiam na, pab caum ces pab raws kuv qab na. Mam coj nej mus saib hauv peb lub nroog wb tuaj sab saum no. Zoo nkauj tiag tiag li. Mus saib txoj kev puas mus tau na. Nej muab cov paj paj zoo nkauj dawb dawb no nej pom no. Zoo nkauj heev cov phooj ywg. No ces yuav ncig teb chaws li lauj. Teb chaws Nyab Laj yuav ncig los yeej ncig tsis txhua thiab. Zoo nkauj tiag tiag, thawj thawj zaug tuaj saum no cov phooj ywg. Nej nyiam no ces pab caum kuv qab thiab na. Saib no na, yog ib qhov chaw zoo nkauj heev li os. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. Rov mus saib ob tug ntoo saum no na. Txoj kev no tsheb tab tom yuav los. Pais mus hauj lwm los. Zoo nkauj heev li. Zoo nkauj tiag tiag cov phooj ywg, nej nyiam no ces pab caum kuv tus YouTube na, coj peb saib teb chaws zoo nkauj heev. Tej me nroj me tsuag los tawg paj ntsuab xiab, me paj nrhab koob, me paj dab tsi los muaj tag nrho. Paj kaus mom tshos, paj nrhab koob na. Zoo nkauj heev os, tsis muaj dab tsi thaij ces lam thaij teb chaws zoo nkauj rau peb tau saib ua si xwb yom cov phooj ywg. Nej nyiam ces pab tiv tas kuv tus YouTube thiab na. Muaj tej cov paj zoo nkauj no thiab na. Wow, zoo nkauj heev li os. Ces kuv thaij me me peb tau saib ntawd xwb os na. Kuv twb tsis yog tias mus pab cov neeg txom nyem os thiab twb tsis muaj ces kuv thaij teb chaws peb saib ces kuv thaij qhov me me zoo zoo nkauj peb saib ib nyuag pliag no xwb na. Lwm zaus kuv mus tej qhov chaw zoo nkauj kuv mam li thaij peb saib dua na. Sib ntsib dua cov phooj ywg, mam sib ntsib dua lwm zaj na, nco qab ntsoov caum kuv na. Thiaj li yuav pom cov chaw zoo nkauj ntau ntau heev os na.